Республика ямагатсылыгы күренекле башкорт мәгърифәтсеһе Ризаэддин Фәхретдиновты иҫкә алды. Шәхестең 165 еллыгына арналган сара Өфөнөң Торатау конгресс холлында түңәрәк өстәл форматында үтте. 19-20 буат әдәбияты һәм мәдәнияте тарихында якты эҙ калдырган шәхес тураһында фекер алышыуда галим, языусылар, ямагат эшмәкәрҙәре катнашты. Хәбәрсебеҙ Азат Галиуллин дауам итә. Тауфиққа бәхет эйәргән тигән. Безнең ата-әсәләр бит һәр вакыт тауфиқлы булырга өндәгәндәр. Чөнки тауфиқлы булган кеше ул бәхетле кеше була. Фикер алышу төрле канатлы һүҙҙәр менән үрелеп барды. Ризаэддин Фәхретдиновтың вакытында әйтелгән өгөт-нәсихәттәре әлегәсә халык араһында йәшәүен күҙаллай. Түңәрәк өҫтәл артында һөйләшеү мәғрифәтсе галимдың башҡорт тарихы менән бергә төрки халыҡтар араһында яҡты эҙ ҡалдырған шәхес. Шуға ла фекер алышыуҙа донъяуи шарттарға ҡоролдо. Менә ҡулығыҙҙы менә былай ҡуйып дуға ҡыласыз, шулай бит? Менә былай итеп ҡуйырға ҡуйсағыҙ, сез шәжәрә төҙөйсез. Менә бу мин, мында минең әни, мында минең әти. Менә бу әти белән әни алдында минең жауаплылыҡ, мин дуға ҡылырға тейеш алырға. Һәм буын китә, 7-нче буынға ҡәҙәр без дуға ҡылырға тейеш. Менә шушы сүзне Риза Фәхретдин беренче җөмләгә теркәп ҡуйған. Сара барышында Риза Фәхретдиндең тәүгеләрҙән булып Хөсәйенбәк кешенәһен өйрәнеүсе галим булыуы телгә алынды. Шулай уҡ әҙәбиәтсе галимдар мәғрифәтсенең ҡайһы бер әҫәрҙәренә айырым туҡталып, уның художество үҙенсәлеген тикшерҙе, сәхнәләштереү тематикаһы күтәрелде. Ризаэддин Фәхретдинов тап бына ошо ғаилә ҡиммәттәрен һаҡлаусы, беҙгә тапшырыусы, буындан буынға ҡалдырып килеүсе үҙенең китаптары менән шәхес булараҡ билдәле, уның ҡыҙ балаларға, ир балаларға нәсихәттәре, аралашыу ҡағиҙәләре. Бына ошо нәсихәттәрҙе генә ҡарап та беҙ үҙебеҙҙе тәрбиәләргә өйрәнә алабыҙ. Һәм ошо ғаилә йылында беҙҙең бөгөнгө сарабыҙ ғаилә йылына бик тап килеп тора. Риза Фәхретдиндең эштәре эҙмә-эҙлекле өйрәнелә. Әйтергә кәрәк, Рәсәй Фәндәр академияһы Башҡортостан ғилми үҙәге архивында ғына мәғрифәтсе галимдың 40 томлыҡ ҡулъянмалар коллекцияһы тупланған. Был ҡомартҡылар рухи мәҙәниәтебеҙ тарихының ҡиммәтле сығанағы ла тейелде фекер алышыуҙа. Уның насихаттар исемле китабы бар. Уның һәр бер һөйләмен, мына бүгендә сығыш яһаусылар билдәләп үтте бит инде, уйланып уҡырға кәрәк. Уҡығандан һуң уйланырға кәрәк. Уның һәр бер әйткән һүҙе үлсәнеп, матур итеп әйтелгән. Мына нисек ул улай итеп әйтә алды икән дип, нисек уны ҡабатлап улай итеп аптырап уҡырға тура килә. Ризаэддин Фәхретдинов төрки халыҡтарын берләштереүсе галиме. Башҡортостанда күренекле шәхестең исемен мәңгеләштереү, хеҙмәттәрен яңыртып, нәшер итеү кәрәклеге лә телгә алынды. Азат Ғәлиуллин, Светлана Әбсәләмова, Яңылыҡтар, Өфө.